Ilulissat illoqarfiat Kinami illoqarfiit ilaannit Weihaiimit illoqarfittut ikinngutigiumaneqarpoq. Tamanna nunanut allanut politikkeqarnermut ajornaquteqanngitsutut nalilerneqarmat Avannaata Kommunia ikinngutiginnikkusuttunut maanna isumaqatigiinnialerpoq. Una soqutiginartorigamiuk illoqarfik taanna saaffiginnittoq Weihai uatitulli aalisarnermi inuussutissarsiuteqarpoq. Taavalu taakkua Kinap aalisarnermut pilersorneqarneranni pingaarnertut inissisimallutik. Ilulissani aqquserngit asfaltilersorneqartussanngortut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermillu allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Sapaatip akunnera una, tassa sapaatip akunnerisa arfernat, OSS-imik taallugu peqqinnartumik utoqqatserpunga, peqqissumik atoqateqartarneq atuarfinni ukkatarineqarniassammat Paarisa atuartitsisutissanut atortussanik nassiussuivoq. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit Gunori Klamydiamillu taaneqartut ukiuni kingullerni atugaanerujussui nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ukioq 2017-imit nalunaarummi kisitsisit takutippaat. Taakkulu kisitsisit takulaariartigit. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaatit Gunori aamma Klamydiamik taaneqartunik nappaateqartut ukioq 2017-imi katillugit 4670-iupput. Taakkunani 1223 Gunorimik nappaateqartut paasineqarsimalluni. Nappaat atugaanerpaaq tassaavoq Klamydia. Inuimmi 3447 Klamydiamik tunillatsissimasut siornaak 2017-imi paasineqarpoq. Kinguaassiuutitigut nappaateqartut ukiuni kingullerni malunnaatilimmik ikilisimanngitsut kisitsisit aamma takutippaat. Kinguaassiuutitigut-una nappaatit tuniluutinnginnissaannut illersuisussaq tassalu usuuppuua qanoq atorneqarnerulersinnaasoq. Ilinniarfiit ilaannut anguterpassuaqarfiusumut tamanna ullumi paasiniarparput. Angutit maani saviminilerinermik ilinniarfimmi sungiusimasaminnik ulapputeqaleruttorput, sungiusimasaalli allarluinnaq ullumikkut oqallisigissavarput, tassami usuuppuua eqqartussagatsigu. Kassat, eqqarsaatiga siulleq. Ilooqitaaqqaat. Nappaatinik tunillaaneq ajortoq. Asukiaq. Atoqatigiinneq. Naluakka aatsaat takoqqammerpakka. Naak ilaasa una aatsaat takugaluaraat usuuppuui kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillaannaveersaarnermut tunillatsinnaveersaarnermullu kiisalu naartutitserusunngikkaanni illersuutaalluarsinnaaneri angutit ukua qularutiginngilaat. Illersuutitut isigisarpara. Soorunami ataffitsaani ilinniarnikuuakka qanoq atugassaanersoq qujassutissaqarpunga. Tassa. Kisimiittuunerup nalaani atorluartarnikuugaat. Unami pooq annertugisassaanngikkaluartoq atorsimanngikkaanni kingunerisartagai ilaasa misigiperlussimavaat. Ajaaloortumik, ja. Peqqitsiminarpoq nappaateqarluni makkoqarsimanngikkaanni. Taamaammat pisariaqarpoq makku. Aappi. Klamydia. Klamydia. Allat atorunnaarsimavaat. Atorunnaarnikuuakka. Aalajangersimasumik aappaqalernikuugama. Taava aappaqanngikkallarama soorunami usuupput pisariaqarpoq. Usuuppooqaraanni pooqannginnerminngaanniit allaanerusartoq oqaatigineqartarpoq, tamannali ilaasa isumaqatiginngilaat. Man får den samme følelse. Pooqarluni pooqarnaniluunniit misigisaq assigiinnartarpaa. Atoqatigiilernermiliuna uummapuup atinissaa kiap akisussaaffigigaa. Nammineq usuuppuulertarpunga. Usuuppuua qujassutissaqarfigineqartoq nappaatinut illersuisussaq kissaatiginngikkaanni naartunaveersaataasinnaasoq angutit ukua ilisimalluarpaat, taamaattumillu siunnersuutissaqarput. Pitsaanerpaasoraara Aalajangersimasumik aappaqanngeqqikkaanni usuupuup atortarnissaa. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi Paarisami pisortaq Kirsten Fencker tamassa. Uge 6 sapaatip akunnerussaaq peqqissumik atoqateqarnermik ukkatariffiusussaq. Naalakkersuisoqarfimminngaanniit taama nalunaaruteqartoqarpoq. Peqqissumik atoqateqarneq illit qanoq nassuiarsinnaaviuk? Peqqissumik atoqateqarneq imatut nassuiarsinnaavara, imminut asaneq, imminut naleqartinneq, killissat sumiinnersut ilisimanissaat, kajumissuseqarneq, atoqatiginiagaq kajunngeralugu aamma ataqqeqatigiinneq toqqissimanerlugu. Uge 6-imi taallugu peqqissumik atoqateqartarneq atuarfinni ukkatarineqarniassammat Paarisamit atuartitsissutinik nutaanik atortussanik nassiussuivusi. Taakkuukua qanoq imaqartut? Siullermik eqqaalaassavara seks inuiaqatigiit.dk-mi suleqatigalugit inerisarneqarnikuummat. Imarivaalu killissat pingaarnertut. Taassumalu saniatigut atuartitsineq qanoq toqqissisimasumik ingerlanneqarsinnaanersoq sammineqarpoq. Atuartummi akornanni peqqissumik atoqateqarneq eqqartussallugu paquminarsinnaagami. Taamaattumik ilinniartitsisumit pingaaruteqarpoq atuartitsineq qanoq sinaakkusersorniarnerlugu, atuartup toqqissisimanissaa anguniarlugu. Ukuami atuartitsissutissat nutaat sutigut allaaneruppat? Tassa pingaarnertut killissat eqqartorneqarput. Tassanilu soorlu nunarsuaq tamakkerlugu takussaagaluttuinnarpoq inuusuttut akornanni social mediani soorlu Facebooki, Snapchatillu. Assinik imminnut nassiussuaqattaarnerit. Amerlanertigullu inuusuttut nalusarpaat killissanik qaangiillutik taamaaliortut. Taamaattumik eqqartorneqarnissaa pingaaruteqarpoq tassani. Assersuutitut nutaajugunanngikkaluartut kisianni pingaarutillit. Ikinngutaalluartuuneq, ataqqinninneq, assigiinngissutigut suunersut ataqqinneqartussaallutik eqqartorneqarnissaa pingaaruteqartoq. Usuupuuinummi tunngatillugu? Usuupuuinut tunngatillugu, tassami ilinniartitsisup eqqartorniakkat toqqartussaavai. Usuupuullu eqqartornerani, soorlu atoqateqarniaraanni usuupuullu atorumallugu aappaalu naameerpat qanoruna taava iliortoqassasoq. Atoqateqaannassappat imaluunniit unitsinneqassava. Eqqartugassaqqittutut qaqinneqarsinnaavoq. Taava una kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillanneqartartut, utoqqatserpunga. Ikilisissinnaanissaat anguniarlugu ukua ilinniartitsissutit sutigut tapertaalluarsinnaappat? Pingaaruteqarpoq eqqartuisinnaanissaq. Neriuppugullu ukua atuarfeqarfinnut nassiussorneqarpata qaqinneqarumaartut sammineqarluarumaartullu. Tassami ajunngitsuusariaqarpoq imminut paarineq. Kirsten Fencker, qujanaq. Sammisamiiginnassaagut, uagulli silarsuatsinneersuussaaq. Oqalliffik KNR-imi aallarteqqippoq. KNR-ikkut unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassalluni. Kinguaassiuutitigut nappaatit oqalliffimmi aamma oqallisigineqassapput. Oqalliffik pingasunngornerit tamaasa toqqaannartumik KNR Raatiukkut ualikkut nalunaaqutaq marluk qaangilaarneraniit akunnerup affaa aallakaatinneqartassaaq. KNR-imi nutaarsiassaqartitsivimmi pisortap oqalliffimmi sammineqartartussat ima nassuiarpai. Qulequtarineqartut pisunik tunngaveqartuullutillu pingaaruteqartuusassapput isornartorsiuinertaqartassallutillu. Politikkikkut sammineqartut pikkunartut oqinnerusullu sammineqartarumaarput. Aallartinnissarput qilanaaraarput, Mikkel Piano Lund taama oqarpoq. Unnummut aallakaatitassami kinguaassiuutitigut nappaatinik tunillanneqartartut qanoq iliornikkut ikilisinneqarsinnaanerat aamma oqallisigineqassaaq. Qanoq iliorutta ikilisisinnaavagut taavalu pinaveersaartitsisoqartaraluartoq sooq taama amerlatigisut suli imaattoq tunillatsittarnersut Usuupuimi ukiumut 330.000 nunatsinni akeqanngitsumik agguaanneqartarput. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq qanoq oqallisissanersugut. Oqalliffimmi isummat oqaatigineqartullu tigulaakkat oqallisigineqaqqissinnaalersillutit Facebookimut sisamanngornikkut ikkunneqartarumaarput. Qilaatersorneq UNESCO-p 2020-mi eriagisassanut tigussaanngitsunut kingornussatut allattorsimaffiannut ilanngussassatut innersuussutigineqalerpoq. Kalaallit Nunaat inuillu kulturiat nunarsuarmioqatitsinnit eqqumaffigineqarnerulernissaa naatsorsuutigineqarsinnaasoq Nunatta Katersugaasiviani pisortaq Daniel Thorleifsen oqarpoq. Naalakkersuisut qilaatersornerup UNESCO-p allattorsimaffiannut ilanngunneqarnissaanik Danmarkimi kultureqarnermut ministereqarfik qinnuteqaamik septembarimi 2018-imi nassiusseqquaat. Mittarfissap silissusaa Nuummi minnerpaaffimmiissaaq. Tassami mittarfissap eqqaa 210 meterinik silissuseqarnissaa Danmarkimi angallannermut aqutsisoqarfimmit immikkut akuersissutigineqarpoq. Nunallit tamalaat akornanni innersuussutigineqartarpoq tamakku 310 meterinik silissuseqartassasut. Nunalli ilaa mittarfissap inissisimaffigisaa tamakkiisoq silinnerpaaffimmini 210 meteriuvoq, isuinillu illuttut 150 meteriussalluni. Taamalu naalagaaffiit peqatigiit mittarfiliornermut nunat tamalaat akornanni malittarisassatut innersuussutigisaanit aminnerulluni. Ilulissat illoqarfiat Kinami illoqarfiit ilaannit Weihaiimit illoqarfittut ikinngutigiumaneqarpoq. Tamanna nunanut allanut politikkeqarnermut ajornaquteqanngitsutut nalilerneqarmat Avannaata Kommunia ikinngutiginnikkusuttunut maanna isumaqatigiinnialeruttorpoq. Kinap ambassadøria Danmarkimi marloriarluni ukioq manna maani Ilulissaniippoq siorna ukiariartornerani. Avannaata Kommuniata borgmesteria Palle Jeremiassen Ilulissanut tikittartunit saaffiginneqallattaaginnavittarpoq. Taakkualu ilagisimavaat Kinamit aallartitat. Pisortatigoortumik saaffiginnittoqarnikuuvoq Kinaminngaanniit ikinngutigiissinnaanermik illoqarfittut qinnuteqartut. Tassa illoqarfik Weihai. Kinami illoqarfik Weihai Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkusulluni saaffiginnissuteqartoq. Ilulissanitulli aalisarnerinnarmik annerusumik inuussutissarsiuteqarfiuvoq. Una soqutiginartorigamiuk illoqarfik taanna saaffiginnittoq Weihai uatitulli aalisarnermik inuussutissarsiuteqarpoq. Taavalu taakkua Kinap aalisarnermut pilersorneqarnerani pingaarnertut inissisimallutik. Taamaattumillu illoqarfittut ikinngutiginnikkusullutik saaffiginnissuteqarnerat Avannaata Kommunianit soqutiginartinneqarpoq. Taamaattumillu aamma nunanut allanut allaffeqarfik misissuitinnikuuarput politikkikkut arlaatigut aporfeqarnersoq. Qujanartumillu sapaatip akunnera kingulleq politikkikkut ataqatigiissaarissut ataatsimiinneranni nalunaarfigineqarpugut taamatut suliaqarnerput ingerlateqqiinnarsinnaanngipput. Illoqarfillu Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkusuttoq aalisarnerinnarmik aallussiviunani aamma atisaliortarfeqarmat Avannaata Kommunianit soqutiginartinneqarpoq. Kommunitsinni designerit atisaliornermut soqutigisaqarunik taava tassani suliaritillugit aamma niuernikkut taamatut attaveqarneq annertusarneqarsinnaasoq. Niueqatigiissinnaanermi ilaatigut iluatigineqarpoq. Aamma kaammattorpaatigut nunanut allanut allaffeqarfimminngaanniit Kinamut attaveqarneq pitsaasumik niuernikkut iluatinnartuummat taanna suliaq ingerlatiinnassagipput. Aammali Kinamiunik ikinnguteqalerneq ineriartortitsinermut iluaqutaasinnaassasoq neriuutigineqarpoq. Aamma soqutiginikuugatsigu suliassanut aalajangersimasunut soorlu multihalli imaluunniit naluttarfikkunnut Kinap suliffeqarfiutai aningaasaliisoralugit suliaqartitsinnaanermut aamma atorusullutigu. Tassuunakkut aamma oqaloqatigiinnerit suli ingerlappagut. Avannaata Kommunianit Kinami illoqarfiit ilaata Weihaiip Ilulissat illoqarfianik ikinngutiginnikkumalluni qinnuteqaataa kommunalbestyrelsimut 2019-ip naannginnerani aalajangigassanngortissinnaassallugu naatsorsuutigineqarpoq. Egyptenimi illoqarfimmi Luxorimi inissiaq sisamanik quleriinnik initalik marlunngormat isasoormat inuit pingasut toqutaapput. Takornariaq tyskeq inissiap isanerani sanioqquttoq toqusimasoq Egyptenimiullu niviarsiaqqat marluk aamma toqusut ilagigaat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Inuit 13-init ikinnerunngitsut aamma inissiap isanerani ajoquserput. Jehovap nalunaajaasua 46-nik ukiulik qallunaaq Dennis Christensen Ruslandimi upperisani tunngavigalugu sunniiniaasimasutut eqqartuunneqarpoq. Ukiunilu arfinilinni parnaarussassanngortinneqarluni. Eqqartuussut isumaqatiginngilara. Kukkunerujussuuvoq. Kisianni tamassi takkussimagassi qujanaq. Russit illoqarfiani Orlojimi Jehovap nalunaajaasui 2017-imi naaligiaqatigiileruttortut Biibilimillu atuaasoqaleruttortoq russit isumannaallisaanermut politiivi FSB-meersut takkupput. Dennis Christensenilu aamma Jehovap nalunaajaasui 26 tigusaralugit. Ruslandimi Jehovap nalunaajaasuatut nalunaajaaneq inatsisinik unioqqutitsineruvoq. Upperisarsiortutut ingasaassiniartutut naalagaaffimmiit nalilerneqarmata. Dennis Christensenip eqqartuunneqarnera Amnesty Danmarkimit isornartorsiorneqarpoq. Danskillu nunanut allanut ministeria Anders Samuelsen aamma qisuariarpoq. Taanna Twitterimi allappoq kiffaanngissuseqarluni upperisarsiorsinnaaneq Ruslandimit ataqqineqartariaqartoq. Ilulissani aqquserngit ukiuni arlalinni aserfallatsaalineqarsimanatik ukioq manna nutaamik asfaltilersorneqartussanngorput. Avannaata Kommuniatami asfaltiliorfimmik pisinissaminut bankimit 15,5 millionit koruuninik atorsinnaanera Naalakkersuisunit akuerineqarmat. Ilulissani aqquserngit 25 kilometerit missaannik isorartussuseqarput. Aserfallalluinnarsimappullu. Maannali aqquserngit ukiuni arfineq-pingasuni asfaltilersorneqarsimanatik ukiarumiit asfaltilersorneqartussanngorput. Illoqarfiup aqquserngata pitsanngorsarnissaa ukiuni arlalinni sorsuutigisarsimallugu tusarluarnaqaaq. Taamatut kommuni alloriarsimasoq. Aqquserngimmi biilertunut tammissakalaarfiujuarput. Pissutsilli taamaanneri oqaluttuaannanngulerput. Kommunimi asfaltiliummik maanna pisivoq. Massakkut sananeqarluni aallartippoq, naatsorsuutigaarpullu aggustip aallartilaarnerani, aggustip ingerlanerani Ilulissani asfalterineq ingerlanneqalersinnaassasoq. Ilulissani aqquserngit kingullermik 2012-imi asfaltilersorneqarput. Taamanikkulli nalunngilarput qanoq aqquserngit aserfallatsigalutillu ajortinnikuutiginersut. Taamaattumik massakkut ukiuni tulliuttuni taakkua 25 kilometerit missaanni aqquserngit massakkut Ilulissani pigisagut ukiuni tulleriiaarlugit aaqqissuullugit ingerlatissavagut. Taamaalilluni tassa Saaleeraq Johansenimut aamma Ilulissani biilinik, taxanik, lastebiilinik allanillu ingerlatsisartut 650-it missaanniittut ingerlaarfigisartagaat pitsaanerulissasoq maanna qularnarunnaarpoq. Kiisami aqqusinermi immaqa angallanneq aamma isumannaatsoq skiltillu ilaartoriarunik aqqusinerput nuannersorujussuanngussaaq ingerlaarfigalugu. Ilulissani asfaltiliorfissaq atulerpat Uummannaq aamma Upernavik asfaltimik aamma pilersorneqarniarput. Missingersuutinik ikkunneqartalissapput tassa taakkua maani piffinilu allani aqquserngit suliarineqartarnissaat. Aqqusernillu aamma avataanit tikittunit nuannersumik oqaasertalerneqalaartuaannarput. Taamaalluni tikittut ilaasorigakkit sunaaffa Sisimiuninngaanniit angallat tikittoq. Sisimiunngooq avannaq, Ilulissannguaq tikilerlugit imartarsuaq qatsunganeq, aqqusernagooq avannaq. Nuanniipput tamakku tusartarpagut. Avannaata Kommunianit Uummannaq Upernavillu asfaltimik Ilulissanit ukioq mannamit aamma pilersuiniarpoq. Tamakkuupput ullumikkut tusarliussinnaasagut, aqagu nutaarsiasseqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.